sellesse . teeme või ? ma ei tea , küsime hoopisimoodi , kas te tahate lugu Vikerkaar või te tahate lugu Head aega ? nüüd on dilemma . käed püsti , kes tahab Head aega lugu ? selge , tuleb Vikerkaar . nüüd siis . kuskilt tulevad head magusad lõhnad , lõpetage ära . paneme selle platsi välisema aeg , siis kohe-kohe tuleks teha . aitäh , kohe tuleb lavale järgmine artist , nii et võtke nad palun hästi vastu , tšau .